Lamsogo haino hai taisa ani YouTube channel o tini kwtal vlog o. Tini ni vlog hwnkha hwnkhe haino bara sasingnai belai kheno khum kanrwmani simi. Tini hwnkha hwnkhe joto pun wngthung, musuk wngthung, swi wak jotono khum kanrwmani ta tini dino. Hwnkhe aboni bagwi chwngbo belai kheno khum kanrwnai tini, abagwi sup tongo ama. Aswk de, aro aswk tong de. Nono kanrwna siniya da tini abo. Nono khum kanrwnai tini. Khum jamai kwtal swnamnai nono tini. Soi kha tabole. Khawi mankha. Ro tukuri kanrwi rwsiwan. Tonga de. Nanya. Srapsa tongo to bini oro ba. Wngkha. O tuku bai kano siwano. Hai thui toi sidi. Kino tuku rwi khum kanrw sinani. Belai khe twi hwnkhe amswk kirijago, twi tukuruna hwnkhe kha. Bono ang tini twi tukuruna naimani berai gina hwnwi bini sikolno phunugwi se bathroom bisingo dawi mano. Bini sikol nukha hwnkhe bo tai tongmaya, ma berainai hinwi sa saiman bwla. Ebon berai rwjakya bo tini hambai thokokjak kha, agi khe berai rwjago. Bono tukuruna hwnkhe amswk ma ringo, yang waisa yang waisa khe soklaijak mano. Jamai kwtal wngkha belai khe tini. Kanjagwi tongo se. Belai khe achaima din po. Srapsa da tong rong no bo. Ei. Ateng khanai ta. Wngkha naithok tongkha. E bokhorok ri thakolobjak khlai tini. Bokhorok ri thakolobjak. Khumala kanjak khlaiwi. Belai khe chwla da naithok kha sabai di. Tei belai khe chwla wngya. Bono kaisinai tabuk bini bagwi bwrwi rw tuksinai. Kharma sinja ja, koinene ha aswk khwnajak. Khumala kanjak khlai totra o. Khum bahai motom motom kok tangkha belai khe nini aroni. Aram nangya suti ro aro hai khe haila. Mukumui si thangsi aram nangjakmani. Aram da na belai khe. Belai kheno bini khakla bo phukha khe amswk khe aram nangjago. Khe khlai phidi hinwi toisa bini yak bai khe ani yakno soton sotonwi nahano. Agi ani sompru bo atwi no bini khakla bo phukha khe aram nangjago. Phukya tongkha hwnkhe belai khe haino bo bo yak bai khlai ani yakno soton soton nahan tiro. Bwsa phukjak teisa aram nangjak tiro haile.